Tere tulemast kõigile, kes on jälle liitunud meie Tallinna Ülikooli Zoomi seminariga Ekspert Eetris ja rõõm on näha kuulda, et meie esimesed seminarid on nii soojalt vastu võetud. Aitäh teile! Neile, kes eelmistel seminaridel ei ole osalenud, siis laadisime videod, helifailid ja kokkuvõtted Tallinna Ülikooli veebilehele. Leiate selle Ekspert Eetris lingi alt. Ja tänane ekspert eetris on Tallinna Ülikooli Loodus- ja Terviseteaduste Instituudi õiguspsühholoogia dotsent ja kliiniline psühholoog Kristjan Kask. Tere, Kristjan! Kristjan, sa räägid täna sellisest olulisest teemast nagu ärevus ja sellega toimetulek. Mina olen Mart Soonik, ma modereerin, olen avalike suhete lektor. Aga enne kui annan Kristjanile sõna, siis jälle üksikud tehnilised juhised. Kõigepealt kui soovite küsida, siis palun avage vestluskast, kirjutage sinna, ma esitan küsimuse Kristjanile. Kirjutage see nii, et kõik neid näeksid, ehk et siis everyone alt chatti, kui niimoodi inglise päraseid termineid kasutada. Kui soovite oma nime muuta, siis valige pisipildi juurest kolme punktiga nupp ja sealt alt rename, ehk siis nime muutus. Kui te ei soovi oma nägu näidata, siis valige vasakust nurgast stop video. Kui te ei kuule, siis vaadake üle all vasakul oma seaded või saatke just nimelt privaat sõnum Tallinna Ülikoolile. Kui soovite oma emotsioone väljendada, siis alumisel ribal on olemas kaks emotsiooni. Võib plaksutada, võib näidata, et kõik on hästi. Kui midagi on halvasti, palun kirjutage mulle otse. Ja seminar salvestatakse, jagatakse hiljem jälle sarja veebilehel, kus avaldame ka kirjaliku kokkuvõtte. Ja nii nagu meil on viimasel paaril korral traditsiooniks saanud, siis kõigepealt ma annan sõna Kristjanile, et ta saaks seda temaatikat ise omalt poolt avada. Ole hea! Aitäh, Mart! Tere kõigile! Mul on plaanis alustuseks rääkida natuke sellest, et mis on ärevus, mis on selline normikohane ärevus ja millal see ärevus läheb siis ülemääraseks ja mida me siis võiksime teha, et selle ärevusega natukene paremini toime tulla. Aga alustada ma soovin kõigepealt tänud sõnadega kõigile eesliini töötajatele, ehk siis meditsiinitöötajad, politseinikud, päästjad, et kes kõik teevad ka käesoleval hetkel oma tööd ja tänu sellele siis meie saame siin oma tegevustega jätkata. Aga et kui natukene siis minna selle juurde, et mis ärevus endast kujutab, et on tegemist ärevuse näol sellise ühe emotsiooniga, millega hästi tihti siis kaasnevad muremõtted ja võivad siis kaasneda ka kehalised sümptomid, et kas hakkab süda kloppima või tekib meil selline õhupuusuduse tunne või tekib üldse selline tunne, et me tahaksime liigutada, ei suuda enam paigal istuda. Ja ärevuses isenesest pole midagi halba, ehk siis selline normikohane ärevus aitab meil oma tegevustega kenasti toime tulla. Ehk siis see mobiliseerib meid, et me oleme psüühiliselt valmis, oleme ka füüsiliselt valmis ja sellega seotud siis toimetulek sellistes nõudlikes olukordades võib isegi paraneda. Ja tavalise elurütmi korral siis hiljem, kui see ärevus tekitav olukord meil läbi on, et siis säilib ka meil selline lõõgastusvõime, et me suudame ennast kenasti maha laadida ja oleme valmis siis järgmisteks samalaadseteks oludeks. Ehk siis kui küsida seda, et kuidas mul praegu on siin rääkida, et kas see on ka ärevus tekitav olukord, siis kindlasti on. Aga et
et see ongi küsimus, kuidas selliste olukordadega hakkama saada. Aga ärevus võib siis minna ka ülemääraseks, ehk siis kus siis nõuded meie psüühilisele ja füüsilisele valmisolekule on kõrgemad või need on kestvamad. Ja sellisel juhul siis ärevus juba võib hakata meie tegutsemist ja toimetulekut siis mõjutama negatiivselt. Ehk siis kas me pidevalt oleme siis teatud häirivate mõtete küüsis või meil näiteks tekib soov tegutseda, aga ei tea väga ette hästi, mida teha või kuidas teha. Ja üks sellise ülemäärase ärevuse tekkepõhjus võib siis praegusel ajal olla ka teadmatus. Ehk siis me ei tea, kui kaua näiteks eriolukord kestab või mis peale seda saama hakkab. Ja sellise teadmatuse ja ebamäärasusega võib siis olla raske toime tulla. Ja siin saab oluliseks just see, et kuidas me enda jaoks seda olukorda hakkame ära siis selgitama. Ja kui nüüd sellise ülemäärasest ärevusest sai meil juba räägitud, siis jah, see võib lõpuks ülemäärane ärevus kuhjuda ja siis avalduda ka juba erinevate ärevushäirete näol, et kus siis meie toimetulek on juba häiritud väga erinevate viisidel ja siin nüüd see, mida erinevad inimesed tunnevad, mõtlevad, käituvad, et see on ka hästi-hästi erinev. Aga et kui me räägime ärevusest kui emotsioonist ja sellega toimetulekust, ehk siis mis tekib eelkõige vastuseks mingile välisele olukorrale, et võib ka olla mingi sisemine vallandaja, et meil lihtsalt mõte läheb teatud suuna rändama ja see omakorda tekitada ärevust. Siis kui seda natukene visualiseerida, siis võiks seda teha viisil, et kui see kasvama hakkab, siis siseasi on see, kui kiiresti ta kasvab, aga mingil hetkel ta ikkagi jõuab see platoo peale, ehk siis ta ei jää kasvama nüüd lõputult, vaid ikkagi saavutab mingisuguse maksimaalse taseme ja hakkab siis mingil hetkel ka langema. Ja mis on nüüd jällegi need küsimuse kohad siin on siis see, et millal me saame aru, et nüüd ärevus enam ei tõuse, et nüüd see ongi maksimaalne, ehk siis kui kaua see nüüd ajaliselt kestab, ja millal ta nüüd hakkab langema, kui kiiresti langema. Ehk siis tavapäraselt see tsoon, kus meil juba hakkab ebamugav, ehk siis me tahame kas olukorda vältima hakata või mingitest olukordadest põgenema hakata, et see juhtub juba varem, et see ärevus ei pruugi meil olla saavutanud seda oma maksimaalset taset. Ja noh, seetõttu siis jah, võib olla siin soov juba olukorrast põgeneda või vältida. Aga et kui nüüd me seal olukorras oleme, emotsioon meil selline on, siis üks hetk hakkab see langema. Iseasi on, kas me seda jõuame ära oodata ja kuidas me sellega toime tulema. Ehk siis see ongi siis koht, mida meil on väga raske taluda. Ehk siis me tahaksime juba enne näiteks
midagi siis tegema hakata. Ja kui nüüd rääkida siis veel mõnedest viisidest, kuidas siis võiks selle ülemäärase ärevusega toime tulla, siis me võime rääkida laias laastus kahest erinevate strateegiate blokist. Eks siis üks on rohkem mõtlemisega seotud, eks siis kognitiivsed strateegiad, teine osa siis rohkem käitumuslikud strateegiad, eks mida me teha saaksime. Eks siis sellise mõttepoolega, mida saaksime teha, kui tõesti see ärevus on liiga kõrgeks läinud ja meid nuremõtted valdavad, on siis väelt poolt näiteks kasutada sellist kontrollitud muretsemise aega, ehk siis kui see muremõtte pähe tuleb, siis me ise endaga lepime kokku mingi konkreetse aja päevas, kus siis on see muretsemine lubatud näiteks poole tunni jooksu. Et kui see muremõtte pähe tuleb, et me ei hakkaks seda edasi näiteks mõtlema, vaid lükkaksime selle edasi. Teine võimalus on ka siis teha näiteks endale mõtetele stopp, ehk siis öeldagi endale, et stopp, nüüd ma seda mõtet praegu edasi mõtle, ja püüan siis hakata tegema näiteks midagi muud või viima oma tähelepanu siis kuskile mõjale. Ja kui mul on ikkagi raske mõneda nende mõtetega hakkama saada, siis oluline on ka see, et me ei üritaks seda päädikuvad mõtet siis eirata, vaid siis võimegi mõelda seda siis lõpuni, et mitte seda enne ära katkestada, et kui see on üks mõte, mis meil pähe tuleb ja see mõte on pigem selline, mis hakkama saamist väga ei soodusta, et millised on veel sellised alternatiivsed võimalused seda olukorda ära seletada. Eks mõnel juhul näiteks see, et mida ma käesolevas olukorras saan teha, et võrreldes nende asjadega, mida ma ei saa teha, kuidas saab veel ära seletada, mis on näiteks kõige parem, mis saab selles olukorras juhtuda, mis on kõige realistlikum, mis võib juhtuda. Ja käitumuslikest strateegiatest, mida siis saab kasutada, on näiteks see, et kui me siis teadlikult üritame rakendada kas lõdvestumise strateegiaid või tegeleda oma hingamisega, siis hingamine oleks kontrollitud, et me ei kipuks hingama liiga pinnapealselt, vaid pigem selliseks sügavalt, et see viib ka tähelepanu siis muremõttelt ära hingamise peale, et paar minutit siis tegeled ainult sellega, et oma hingamine saada sügavaks ja kontrolli alla. Aga et no, variant on ka näiteks siis muuta oma käitumist koheselt, ehk siis no, kui see mõte tuleb pähe hetkel, kui ma millegi ka hetkel eriti tegele, et siis mis on see, mis ma tegema hakkan või muudan, et ka see mõte siis läheks teissuguseks, et kas ma hakkan kodus midagi toimetama, kas ma lähen välja jalutama, kas ma lähen helistan kellegile, räägin kellelegiga, et just seda
seda muutust käitumises esile kutsuda. Sest mis on selle ärevusega toime tulekuga on oluline, on just see, et tähtis on see kontroll endale tagasi saada. Eks siis mina olen see, kes kontrollib olukorda, mitte ärevus, et mind võib küll hetkel kaudselt kontrollida eriolukord, aga et selle raames olen ikkagi mina see, kes kontrollin iseenda mõtteid ja käitumisi. Ja laiemas plaanis muidugi, kui nüüd teha tööd näiteks enda mõtlemise poolega, siis mõttemustrites muutus leiab aset tunduvalt kiiremini kui siis selles emotsioonis. Eks siis see ärevus võib üleliigse ärevusena võib meid jääda ikkagi saatma natukene pikemalt isegi kui meie see mõttemustrite muutumine juba aset on leidnud. Nii palju siis selle teema sissejuhatuseks, et nüüd ma annaksin Mardile sõna tagasi. Aitäh, Kristjan, aitäh sissejuhatuse eest. Ma ei ole saanud praegu veel mitte ühtegi küsimust meie headelt kuulajatelt. Ärgitan teid tippima. Mul on lahti meie jutuajamise boks ja ma ise panin mõned asjad siia kirja, mida on lihtsalt võib-olla hea meelde jätta või mis koorusid sellest nii-öelda ärevusega toimetuleku võimalustest välja Kristjani jutust. Aga ma alustaksin algusest sellest, mis annab sisendi ärevuseks. Et kas siin on midagi, mida saab inimene teha selleks, et sellist ärevust üldse välja ei kujuneks? Kas on midagi, mille kohta me võime öelda, et mõned asjad kindlasti viivad meid suurema ärevuseni ja mingid asjad näiteks viivad vähema ärevuseni? See hästi palju oleneb siin sellest, et kuidas inimene neid olukordi enda jaoks tõlgendab. Ehk siis meil on erinevad elukogemused, erinevad reageerimise viisid sellistele stressirohketele sündmustele ja siin ühes olukorras kaks või kolm inimest võivad selle tõttu siis väga erinevalt reageerida. Aga et noh, mida me ise saame teha, on ikkagi siis ta püüda oma elu kontrollida niivõrd, kui see on võimalik käesolevates tingimustes teha näiteks väga konkreetseid lühiajalisi plaane, mida ma teen täna, mida ma kavatsen teha sellel nädalal, et just see teadmatusest tuleneb ärevus, et kui kauas olukord kestab veel või mis saama hakkab, et nendele küsimustele ongi väga raske vastata. Ja mis selle ülemäärase muretsemisega võib ka juhtuda, on see, et ka see hakkab meid väsitama. Ehk siis see esialgne ärevus, et me ei puhka selle olukorraga toimetulekust välja ja see võib hakata kuhjuma. Ja teiselt poolt siia veel võiks juurde tuua selle, et kui alguses need meie muremõtted näiteks võivadki käia millegi praktilise kohta, siis hilisemalt võivad meid hakata juba ka häirima mõtted sellest, et me nii tihti neid muremõtteid mõtleme. Ehk siis näelda see muretsemise enda pärast ja no, selle produktiivsus on juba suhteliselt madal, et siis me pidevalt muretseme,
aga et siin sellist tavapärast probleemi lahendust või olukorraga toimetulekut enam nii väga ei toimu. Kas mõnel määral aitab ka selline, ma ei tea, kas mõningane füüsiline pingutus, olgu see siis jalutuskäik metsas või võib-olla ka lausa mõningane etteplaneeritud treening, kus sa teed midagi ja pead olema süvenenud hoopis millelegi muule kui muremõttele, et looduses jalutades muidugi võivad muremõtted ka ikkagi kogu aeg saata. Aga kas selline füüsilise aktiivsuse seos ärevuse vähenemisega, on see kuidagi tõendatud või on see müüt? No, füüsiline aktiivsus, et seda võiks kindlasti oma päevades planeerida, et see jalutades võivad tulla ka pähe hoopis teissugused mõtted, aga et see loob meie päeva sellise ühe rutiini osa juurde ja kehaline aktiivsus ikkagi on oluline, et ka meie selline psüühiline toimetulek oleks selline hästi kohanev nendes praegustes muutuvates oludes. Aitäh! Aavo küsib, kuidas saavad teised aidata ärevuses inimest? Mõnikord ärevuses inimene on nii ärevuses, et ta ei saagi aru, et ta on ärevuses või ei suuda ta sealt välja tulla. Üks asi on ikkagi inimesega rääkida, teda ära kuulata. Ja üritada aru saada sellest, et mis on siis see näiteks, mida see abipakkuja siis saab inimese heaks ära teha, eks mis on see, mis inimene vaja. Eks siis sageli me näiteks võime tahta inimest aidata, me võime seda teha omal moel, eks siis Eks siis no, mina pakun välja sellise viisi olukordaga toimetulekuks, aga et inimene saaks ka ise öelda, et mis on siis see, mis ta hetkel vajab, et see võib olla lihtsalt rääkimine sellest olukorrast, ventileerimine, see võib olla ka see, et koos kas veebivahendusel aega veeta kahekesi välja jalutama minna. Ja noh, teiselt poolt muidugi, mis on juba natukene võib-olla raskem teha, on siis mõningate mõtete kas normaliseerimine või siis inimese juba juhendamine, et ma saan küll aru, et sa praegu oled mures selle ühe või teise asja pärast, aga et kui nüüd vaadata, et mis on see, mis sa siis saad ära teha, et kui palju neid asju on, millised alternatiivid on olemas, et sageli me võime jääda kinni ühe sellise väga emapraktilise mõtte juurde ja see mõte jääb meile pidevalt siis kordama või nõjaringina jõuamisena tagasi, et kes aitaks meid võib-olla näha neid alternatiive, et mis selles olukorras on veel võimalik siis kas mõelda või teha. Siin on veel üks küsimus Sulevilt. Ja see on rohkem niisuguse infotarbimise osas ajal, mil ongi palju ärevaid uudiseid ja küsimus iseenesest täitsa lihtne, aga vastata küllap pole nii kerge, küsin ära, mis on parem? Kas tarbida võimalikult vähe uudised ja teada võimalikult vähe sellest või tarbida võimalikult palju uudiseid ja teada võimalikult palju sellest, mis näiteks toimub koronaviirusega seoses Eestis ja mujal maailmas?
no siin on nüüd ohukoht see, et kuna praegu see eriolukord on kestnud juba üle 4 nädala, siis inimesed hakkavad sellest teemast väsima. Ja see on nüüd koht, kus meil võib tekida siis see soov hakata juba seda teemat täielikult vältima, et ma ei taha sellest koroonast enam midagi kuulda ega näha, et seda vastu võtta. Teine äärmus see, et me siis kogu aeg oleme onlineis ja jälgime, missugune pressiteade välja tuleb või kes mida arvab, et see võib siis teiselt poolt meid väsitada, et on, mida võiksin soovitada, on pigem see, et jah, oluline on kursis hoida, aga võib-olla limiteerida seda aega, mis ma kulutan siis selle info läbi töötlamisel, et kas ma loen uudiseid või vaatan teatud uudiste saateid korra 2 päevas, aga et ma ei siis püüa jälgida nüüd iga tund, et kas nüüd midagi on uut tulnud või mis siin on vahepeal siis meedias ilmunud. Sest no, kohati on ka ju väga palju segast infot, milles ongi olnud raske orienteeruda, et no, kui siin näiteks tuua viimase 5-6 nädala võrdluses, et kas siis kaitsemaski või kaitsevahendid, kas selle kandmisel on mõtet või ei ole mõtet, et siin on arvamusi väga eri masti. Ja ka see võib siis meid vähendada, et lõpuks me küll loeme läbi ja kõik vastavad uudised, aga et see otsus tuleb meil vastu võtta ise endal, et siin see üleküllus võib hakata häirima. Siin on nüüd 2 küsimust ka, et kuidas aidata on mõlema algus, aga sihtrühmad on erinevad. Näiteks kui laps on ärevuses või kui, et kuidas siis näiteks vanem saab aidata või kui töötaja on ärevuses, kuidas saab aidata tööandja. Et kas siin sihtrühmale vastavalt on natukene midagi erinevat? Oluline on sellest teemast rääkida. Ja just seda võtmes, et mis on siis see, mis lapsele muret valmistab või ka mis töötale muret valmistab. Ja mis on see, mida me näiteks siis praegusel hetkel saame selles osas ära teha. Et noh, lapsel võibki siin ju olla erinevaid mõtteid, et noh, mis siis juhtub, kui mina jään haigeks, kas ma suren siis ära või mis juhtub, kui ema isa haigeks jäävad. Eks siis oluline on siin ikkagi see, et me sellel juhul lapsega räägime, et anname talle infot, et ta ei jääks nende küsimustega üksi. Et me ei ütleks, et mis juht see on, ei jää sina haigeks või ei sure mina ka ära, et sellest teemast natuke rohkem rääkida. Et on, siin võib olla ka küsimus sellest, et kas siis, et kui meil on eri olukord, tuttavad lapsed arutasid juba selles, et kas siis arsti tuleb meil ka sõda ja mis siis saab. Et see ongi, et lapse peas need seosed on, tekivad sellised, nagu nad parasjagu tekivad, aga et need küsimusi ongi oluline täiskasvanuga läbi arutada. Ja nüüd selle tööandja, töövõtja osas tuli ka täpsustav küsimus, et kuidas aidata töötajat, kes praeguses eri olukorras ei julgegi tööle tulla, sest et tegu on eesliini töötajaga. See on juba raskem teema, et
ühelt poolt ka sellist töötajat ära kuulata, et mis on tema mured, ja siin võib juba olla tegemist sellega, et kas võiks soovitada töötajal ka mõne professionaaliga rääkida sellest, et kuna see olukord on juba kestnud pikemalt ja võibki olla juba inimesel tõesti see olukorraga kohanemisel üpris suuri raskusi. Et aitäh selle küsimuse eest eesliini töötajate osas. Millega ma seda praegust olukorda võrdleksin, näiteks kui rääkidagi meditsiini asutustest, on siis militaarpsühholoogias lahingu väsimus, ehk siis kui sõja olukord on kestnud juba piisavalt pikalt, aga sõdur peab siis täitma sellised rutiinseid igapäeva ülesandeid, kus ka tema elu ongi igapäevaselt ohus, siis sellised mõtted sellisel hetkel on ka ju päris tavapärased arusaadavad, et ma ei tahagi hommikul tööle minna, ma ei taha sinna lahingu väljale minna või ma ei taha haiglasse tööle minna, sest ma ka ise kardan. Ja siin on nüüd kaks olulist osa, mida on siis ka uuringud välja toonud, et ühelt poolt seda hilisemat kuhjuvat ärevust, mis mõnedel inimestel võib siis ilmneda ka lõpuks posttraumaatilise stressihäirena, on siis jagada pidevalt infot, ehk siis inimene oleks teadlik näiteks selle töökoha töökorraldusest, et see info tuleks temale võimalikult ruttu, et halvad uudised jõuaks minu tööandjalt, mitte pressikonverentsid ega meediast. Kindlasti, mida saab teha, on võimaldada siis ka töötajatele kas kovisiooni, supervisiooni, et nad ise saaksid sellel teemal ventileerida ja mitte ainult siis üksteisega, vaid ka struktureeritamalt. Ja siin juures, kui tööandjat vaadata, siis hästi, hästi oluline ongi ka see, et kuidas siis tööandja seda infot jagab ja kuidas ta siis ka oma töötajate eest selles olukorras seisab. Olukord, kus näiteks kaitsevahend ei võiki nappida, et kuidas siis seda tööandjala ära seletada ja neid seda infot siis anda. Aga mida meie igaüks ja ühiskonnana saame ära teha, on siis näidata üles seda sotsiaalset toetust, ehk siis, et me tunnustame te inimeste tööd, kes praegu igapäevaselt on väljas ja seda eri olukorda aitavad siis tantsutada, et siis see sotsiaalne toetus loob ka siis töötajale töötamiseks sellise mõtte, et mis on siis see põhjus, miks ma peaksin oma tööd siis jätkuvalt tegema. Sest eesliini töötajad on praegu väga suure siis pinge all, et see stressitase on väga, väga kõrge. Nagu me ka meediast võime olla lugenud, mõned meedikud on näinud oma perekonda viimati naistepäeval ja seda nüüd ühildada, et miks ikkagi ka tänasel päeval minu töö on olulisem sellest, et ma näiteks saaksin oma perega aega viita ja no, süütunde ka näiteks selle olukorra suhtes, et see on päris raske siis enda jaoks selgeks mõelda.
natukene ka väljumisstrateegiatest on tulnud mõned ettepanekud ka kuulajatelt, vaatajatelt. Oleme selle üle tänulikud. Kui hästi võiks mõjuda alkohol? Alkohol oma olemuselt on depressant, ehk siis see, et kui me võtame esimese pokaali, siis võib tunduda, et see mõjub siis lõõgastina päris kenasti, aga et pigem võiksin öelda, et alkoholi tarbimisest praegusel hetkel, et sellest võib olla rohkem kahju kui kasu, sest no, küsimus ongi selles, et kui hästi me oma tarvitamist kontrollime ja kui on ka ideede puudus, kuidas seda oma igapäevast aega sisustada, et siis alkoholi tarvitamine praegusel hetkel võib ka saada juba sellise päeva igapäevaseks osaks. Et selles osas tuleks kindlasti olla ettevaatlik. Oskad ehk soovitada mõnda muud meelemürki? No, muu meelemürkina võiks siis olla see, et me saame neid seda ütleme, bioloogia võist tagasida, et siis sellest, et me oleme füüsiliselt aktiivsed, käime jalutamas, käime teeme sporti, tegeleme näiteks nende hobidega või uuesti mõne tegevusega, mille jaoks meil varasemalt ei ole aega olnud. Ja noh, samas ka siis rääkida oma pereliikmete lähedaste tuttavatega, et kellega võib-olla on vähem kontakte olnud viimasel ajal. Et netiavarustes on muidugi selle osas palju nalju, et kui inimesed ütlevad, et rääkisin täna oma abikaasaga ja tuleb välja, et tegemist on väga toreda inimesega erialalt selline taust, et võib-olla see ongi nüüd aeg meile ka natukene ise endasse vaadata ja vaadata, et mis on see, mis on meie jaoks tähtis ja ikkagi leida igas päevas seda, et mis on see osa, mida meie saame kontrollida ja mille eest siis olla tänulik. Sellised väljumisstrateegiad veel, et võib-olla rääkida ärevusest oma koerale, kassile või isegi lapsele, et lapsed oskavad väga hästi rahustada, ütleb Avarein. No, koer kass kindlasti kuulavad ära, et selles mõttes ventileerimistehnikana miks mitte. Ja küsimus oli, et võib-olla ka lapsele, et see on ka koht, kus pereliikmed üksteisega rääkides saavadki ka need oma emotsioone ja mõtteid väljendada. Et ka laps siis näiteks vajadusel näeb seda, et ema isa on mures, aga et koos väelt poolt olles mures, kuidas me saame siis need raskused ületada. Et noh, tähtis on muidugi lapse õlgedele mitte liiga palju vastutust panna eakohaselt, aga noh, teistpidi on ohukoht ka see, et kui me enda emotsioone täiskasvanuna üldse välja ei näita, et seda me saame ikkagi öelda, et jah, mind ka häirib see, mind paneb ka muretsema, et millal näiteks uuesti me saame kinno minna või teatrisse minna, aga et me püüame selle olukorraga praegu toime tulla, teha neid tegevusi, mida me saame ise planeerida, et see võib ka siin aidata. Kui nüüd pereliikmed kõik on suures ärevuses ja just kui tundub, et kellelegi pole enam toetuda, et kes siin võib tekkida selle ventileerimise käigus, siis vastupidine efekt või mida peaks see perekond inkorporeerima
ette võtma ? Noh, kui on muidugi selline olukord, siis et pereliikmed ka ise on väga, väga mures, siis noh, võib ka kasutada ju muid teenuseid, et kas ventileerida ennast ise helistades häirekeskuse infotelefonile 1247 nõustamisliinile või siis noh, kui variantina ka küsida näiteks perearsti käest, et kas saaks psühholoogi vastuvõtule saatekirja pöörduda ise psühholoogi vastuvõtule. Eks siis oluline on praegu mitte jääda oma murega üksi ja selles mõttes see on väga hea küsimuse püstitus, et kui kõik on peres murelikud, siis ongi raske tihtilugu ka siis teistele seda vajaliku tuge pakkuda. Kas selline plaani puudus ehk teadmatus tuleviku suhtes? Sa ütlesid, et planeerimine on oluline osa, aga kui on teadmatus tuleviku suhtes, kas siis töö kaotamise tõttu, see on nii-öelda päästik ka ärevuse jaoks, küsib üks meie kuulaja. Selline üldine teadmatus võib olla päästik küll. Eks siis no, oma elud me oleme üles ehitanud ju sellele, mis on toimunud eelkõige 2-3 kuud tagasi, et kui meil on endale võetud kohustused või ka need mõtted, mis suunas oma eluga edasi liikuda, kuidas töö on seda siis toetanud. Et kui ma olen praegusel hetkel ikkagi töö kaotanud, siis oluline on ühelt poolt siis keskenduda sellele praeguse hetke toimetulekule, et kuidas ma praegusel hetkel toime tulen, aga et juba kindlasti saab ka hakata vaatama siis seda, et mis oleksid siis need natukene kaugema tuleviku plaanid, et juhul kui eriolukord lõpeb või see pandeemia vähenema hakkab, et mis ma siis saan ära teha. Eks siis sellisel juhul ongi tegemist juba pigem sellise kriisiolukorra lahendamisega, kus oleks olulisem eladagi praegu päevakaupa, et mis on see, mis ma täna saan ära teha, mis on see, mis ma homme saan ära teha ja et seda me praegusel juhul ikkagi saame planeerida esimese maini, et peale seda hetkel on teadmatus, aga et kui see info tuleb, et siis mis on see, mis ma edasi on hakata tegema. Kas mingil hetkel tuleks vaadata ka medikamentide poole, kui hingamine ei aita ja mõtted keerlevad ainult ärevuse ümber, et mis hetkel peaks mõtlema, et jah, et nüüd ei aita muud kui tablett? Ärevushäired on väga mitmeid, et noh, kas et siin ütleme, võibki olla meil tegemist juba kas kohanemishäirega või teatud foobiatega, paanikahäirega, üldistunud ärevushäirega, et ja noh, see võib ka kaasuda nüüd juba meeleolu langusega, et ravimite osa, jah, see on hea küsimus, et seda võib ka kindlasti mõelda, et kui ikkagi ma tunnen, et nüüd viimased paar nädalat on minu olemine olnud ikkagi tunduvalt kehvem, et ma ei ole saanud enam magada, ma ei suuda enam teha oma igapäevaseid tegevusi, olen pidevalt pinges, ei suuda siis mõtteid
eemale saada, et see oleks kindlasti koht, kus võiks siis oma perearstile helistada ja nendest oma sümptomitest rääkida, et siis näiteks antidepressanti raviga alustada vajadusel. Kui nüüd on lihtsalt raskusi magama jäämisega või nagu sa nimetasid, et uni on ju kahtlemata hästi oluline selleks, et ärevust ei tekiks, et inimene saaks välja puhata, et kas võib alguses mõelda ka võib-olla hoopis mõningale, ma ei tea, käsimüügi ravimile, ma ei tea, palderjani tilgakene kummeli teesse või midagi niisugust enne, kui nüüd jõuda nende kangemate, kallimate ja pikemajaliselt toimivate ravimitega. Kuna ma olen psühholoog, mitte arst, et siis ma selle palderin osas siin ma jääksin vastuse võlgu, et kui see uni ei taha meil tulla, siis natuke me oma unehügieeni jaoks saame ka psühholoogiliste tehnikatega ära teha, ehk siis planeeritagi nii, et ma siis vahetult enne magama jäämist ei vaataks televiisorit, ei oleks arvutis, tegeleksin millegi rahulikuma, rahustavamaga, loen raamatut, tegelen koduste tegevustega ja kui nüüd juba voodis lebada ja ma tunnen, et süda ikka väga taub või tahaks tegutsema hakata, et siis üks võimalus on ka proovida seda kontrollitud hingamist, et saada see hingamine selliseks rütmiliseks, et see aitab ka neid mõtteid eemale viia, aga kui ka see ei aita magama jääda, et meil on ikkagi väga, väga ärev olla, et siis tõuske püsti, liikuge natuke elamises ikkagi ringi ja minge uuesti pikali siis, kui te tunnete, et nüüd jääte unisemaks, et lihtsalt natukene seda keskkonna vaheldust saada. Kaks küsimust on tulnud järjest ja ma püüan neid oma sõnadega kokku võtta ja tundub oluline küsimus. Kas on mingid häid soovitusi, kui on meie ümber inimesi, kas siis töökeskkonnas või koduses keskkonnas, kellega kohtumist meil ei ole võimalik vältida, aga kelle puhul me teame, et hakkab kas teata värevuse ülekandmine või siis on lausa agressiivsed või tekitavad seda survet või stressi meile olukordades, kus me ei saa seda kohta ega inimest valida. Et kas on mingid käitumistrateegiad, mida oskad soovitada? No, kui me ei saa siis sealt olukorrast põgeneda ja ka ilmselt see vältimine ei tule kõne alla, et no, raske niimoodi kui siin väga, väga head strateegiat öelda, et siin võibolla võib aidata see, kui me ise endale püüame siis meeles hoida seda neid tegevusi, mis me ise teeme, et mille jaoks need on ja mis on meie tegevuste eesmärk. Ehk siis, kui keegi meie suhtes käitub verbaalselt agressiivselt või tal on teised seisukohad, siis need võivad olla lihtsalt tema viisik selle olukorraga toime tulla. Ja no, väelt poolt võib-olla siiski see ongi see ka teise arvamuse aksepteerimine, et jah, ma saan aru, et sulle ei meeldi kanda kaitsemaski ja tõesti teisi, kes neid maske kannavad, kommenteerid ja alavääristad, aga et kui mul endal on see eesmärk seda maski kanda ja mina usun sellesse, et no, see võib siis minu tervis natukene säästa, et siis lihtsalt nii on.
Kas me võime siin ka tagasi tulla mingite selliste tähenduse andmiste juurde, et kui ma oskan teise inimese käitumisele anda tähendust, mis mind ei ärrita, et kas see võiks olla mulle ka siis abiks? No see võib aidata seda, et me sellise inimesega rääkides enam ise niivõrd ei ärritu, vaid siis saame aru, oled paremini, et miks tema selliselt käitub. Et noh, meile sageli ikkagi jääb selline uskumus, et teised käituvad samamoodi nagu meie ja teised mõtlevad samamoodi nagu meie ja seetõttu me tihti oma mõtetest või ka oma emotsioonidest ei räägi, et noh, tagasi minnes kas või nende pereliikmete omavahelise jutuajamise juurde, et selle ärevuse teemal. Ja selles osas see enda jaoks lahti mõtestamine, et iga üks on erinev, inimestel ongi erinevad viisid toimetulekuks, aga et mina olen valinud sellised viisid, need mind aitavad ja mina teen seda edasi, et üks ja sama strateegia ei pruugigi erinevatel inimestel kindla peale aidata, aga tähtis ongi just proovida järgi see, et mis on see, mis minu puhul töötab ja minu puhul toimib. Siin üks küsimus on ka tüpoloogiate osas, et nii nagu ka sotsioloogid, nii ka psühholoogid, kõigile meil tekitada kuubikuid ja klastreid ja tüüpe, et kas on mingid tüüpi inimesed, mis on, ma ei tea, eelnevalt defineeritud, sangviinikud või koleerikud, kes võivad rohkem sattuda ärevusse ja on mingid tüüpe, kes on rohkem külma kõhuga? No ärevus häirete osas, mida on uuringud näidanud, on siis seda, et teatav tegur on geneetiline või pärilik, aga noh, teiselt poolt on leitud ka, et hästi palju oleneb sellest, kuidas on, milline on olnud meie varasem elukäik ja kuidas me varasemalt siis selliste olukordadega oleme toime tulnud. Ehk siis sellistest varasematest toimetulekutest kujunevad välja meie baasilised uskumused elule, ehk siis kuidas ma näen ise ennast, kuidas ma näen teisi ja millisena ma näen maailma ja need uskumused siis võivad ka uuesti käivituda nendel kriitilisematel olukordadel. Ja kui need varasemalt on olnud siis düsfunktsionaalsed, ehk siis me ei ole väga hästi nendega toime tulnud, siis praegu uuesti käivitudes on see oht suurem, et me ka selles olukorras ei tule toime. Aga et noh, samas, mida me igaüks saame mõelda, on siis see, et kui on olnud varasemalt rasked ajad, et millised on olnud siis need võimalused ja viisid, kus me ikkagi toime oleme tulnud. Et jah, sellist suurt tervislikku kriisi lähiaegi ei mäleta, aga et noh, me võime mõelda tagasi näiteks noh, kas või 2008. aasta majanduslanguse peale, et kui mul siis olid näiteks töiselt raskemad ajad või järsud muutus, et kuidas ma siis nendega toime tulin. Ja ma olen nüüd saan esitada viimase küsimuse, see on üsna spetsiifiline, just nüüd tuli ja küsimus järgmine. Ema on Asperger ja poeg Asperger ja puberteet elavad koos korterelamus. Emal on samal ajal käsil kodukontor ja pojal distantsõppe.
pojale sõpru pole ja kohtuda ta nendega ju loomulikult ei tohi, ehk et sõpru ei ole, kodukontor, poisil koduõppe, mõlemad on Aspergerid ja üks neist siis ka arusaadavalt siis puberteet ja see ei ole ema. Kohtuda ei tohi ja mõlemad on ärevad, et kas on mingid head viisi, kuidas seda ärevust aidata maandada, ma saan aru, et küsib inimene, kes on ise väljaspool seda perekonda. No, see on juba niivõrd spetsiifiline juhtum, et siin sellist väga lühikest ja lõõvat lahendust hetkel ei oska tulistada, et selle jaoks peaks olukorraga rohkem tuttav olema. Kuhu poole nad võiksid pöörduda? Kui on olnud varasemalt, siis näiteks mõne spetsialistiga hea turvaline suhe, et siis näiteks pöörduda uuesti kas mis iganes, kas on olnud perearst, psühholoog, psühiaater, et kuna haigekassa praegu kaug visiite toetab, siis psühholoogid ja psühiaatrid ka interneti teel oma vastuvõtte teevad. Selge. Suur tänu, Kristjan. Tänu sõnu on tulnud meile ka siia üldiselt nähtavasse chatti. Oleme tänulikud kõige selle üle, ka tänusõnade üle. Ja aitäh sulle kogu selle info ja selle kaasamõttamise eest. Kui teil on ettepanekuid, keda soovite ekspertidena eetris näha või teema, millest soovite rohkem teada saada, siis saatke meile kiri küsimus@tlu.ee, küsimus on Y-ga. Ja Tallinna Ülikooli järgmine Zoomi seminar toimub sel neljapäeval juba 16. aprillil, algusega kell 3, eksperte on eetris 2. Grete Arro ja Kristet Talving ja räägivad sellest, kuidas eri olukorra ajal võimalikult efektiivselt õppida ja millised on praegused peamised murekohad seoses õppimisega, nii et need, kes peavad ise õppima või siis aitama õppida, saavad järgmisel korral jälle targemaks ja seminari linki leiate sarja veebist tlu.ee/eksperteetris ja Tallinna Ülikooli Facebooki lehelt. Aitäh Kristjan, aitäh selle motiveeriva ja põneva jutuajamise eest. Ilusat päeva jätku. Aitäh!